cé seo a gapal chu deannach san í. An taithir sa whac ag rás tríd an í. Tá an gasúr go daingin go socar le nocht. Cunín sé tólaí le na chrí go docht. A whacín cad hiige a bhulíonn tú daig. A dheada nach bhecinn tú an tíogar a gláid. An riatá an le na robbal sa chráin. A whací na heisce ní lánach breid theo. Nach deocha tú lim a bhuachalín lach go déimid ag súgra le chéile go lá. Tá bláhan na áile híos cos na trá. Is éadí mar óir a siomraí mo bhár. A dheada nach glosin tú chuin. Glóirí na siog má bheala go ciún. Fan sucr bí sucr ná bach leis a chré. Ní lánach na duileog gham rath ag an ngaí. A fáiste chuon dhéal nach deocáinis. Túirí minínacha an airaghaid. Den his siad rince na sí ag an rá. Ceala gur a chulathú le súntraí bhrá. A dheada nach bhecinn tú hall I níach an rí an norchacht na grán. A whací na heisce se feicim go glé sean sailecha lia sí geall faoin ré. Meálann de chlómé a bhuacha le hairc is mar ar teachta dióna imróa me forneart. A dheada is bretham a lámh tá riine siog dom ghirtú dom chrá. Tá bhín scéin ar an athir is géiríonn ar a phráin. Le gach cnead ó na gasúr in a lámh go fáin. Is teach leis sa chlós go fuascrach garibh. Hís ina bhaclainn bhí an gasúr marabh.